Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Pokoknya gue kudu dapetin cintanya Neng Tini nih, biar gue bisa memperbaiki keturunan. Tapi bagaimana caranya ya biar dia demen sama gue? Apa gue pelet aja kali ya ke dukun beranak? Tapi ntar gue dosa lagi. Lelelelelelelelele. Lah, mau kemana lu itu? Kayaknya girang banget lu. Kagak ing, gue mau anu itu, apa sih itu ya? Buset dah, ngomong udah kayak bocah lagi ngeja lu. Anu ing, gue mau ke kebun karet ing, mau boker. Soalnya WC gue lagi pilek ing. Buset dah, mampet kali. Ya, kalau mampet kan berarti pilek dia. Udah ah, udah di ujung tanduk ini. Ya udah, sono merah dulu. Ya, apa gue langsung ke rumah Neng Tini aja ya? Tapi kagak megang duit lagi gue. Takutnya bapaknya lapar lagi. Aha, gue punya ide. Apapun masalahnya, doer korbannya. Gue ke kediaman doer dulu dah. Ternyata di balik nama Neng Tini ada keindahan yang nyata, yang nggak bisa diungkapin dengan kata-kata. Dah, masa gue jadi suka ini ya sama dia? Kagak mau gue ah, saingan sama Toing. Dah, jadi delima gue. Ngapa gue jadi tertini-tini ya? Wer. Buset, Toing lagi. Jangan sampai tahu dia kalau gue lagi tertini-tini. Wer. Ngapa, Ing? Ayo ikut gue, Wer. Kita ngapel ke rumah Neng Tini. Gue udah WA dia tadi. Katanya dia ada di rumah. Kagak. Olok ngikut lu mah. Yang ada gue tekor. Menang melongo doang gue di sono. Buset, udah curiga aja lu. Udah yang ikut. Duit gue banyak, tenang aja lu. Kagak percaya gue. Coba tunjukin. Di ATM, Wer, belum gue ambil ini. Udah yuk. Bener lu ya. Awas lu goroh. Gue kepret lu pakai bibir gue. Buset dah, rabies gue. Udah yuk. Jalan kaki nih. Lah iyalah, masa naik pesawat. Buset, malu ing, ngancong jalan kaki. Duer, kalau orang udah suka mah kagak mandang dia mau jalan kaki kek, mau ngesot kek, mau terbalik tempel lah kek. Kalau suka mah suka aja. Emang Neng Tini suka sama lu ing? Kalau menurut feeling gue sih dia suka sama gue, Wer. Soalnya kalau gue lihat dari tatapan matanya dia memendam cinta yang begitu dalam sama gue, Wer. Buser lu tuh dalam. Ya udah yuk. Berang-berang Metro Mini, OTW rumah Tini. Assalamualaikum, Neng Tini. Neng Tini, ada Akak Uk nih. Oh, jadi begitu Ok cara lu. Lu mau main belakang sama gua? Bilangnya mau berak di kebun karet. Kagak taunya ke rumah Neng Tini lu. Anu ing, tadi pantat gua yang ngajakin ke sini. Udah jangan banyak alasan lu. Ngomong aja Uk, kalau lu juga demen sama Neng Tini, biar kagak ada salah paham di antara kita. Kita? Lu aja kali berdua. Ngapa jadi gua bawa? Toing, temen mah tetep temen. Soal jodoh mah udah diatur sama Tuhan. Ya, siapa tahu Tuhan mengatur Neng Tini buat jadi jodoh gua. Bener Uk, jodoh, rezeki sama maut Tuhan yang ngatur. Lah, lu begitu Wer? Lu bilang ke Auk, lu mau jadi musuh gua juga lu. Lah, ngapa jadi gua yang dimusuhin? Kan lu yang bersaing. Gua jadi hakim aja gua. Wasit. Bener itu Wer, lu jadi wasit aja. Ini mah urusan gua sama Toing. Oke Uk, lu mau bersaing secara sehat apa secara sakit nih? Lah, secara sehat boleh, secara sakit boleh. Kalau kata gue sih, secara diem-diem aja. Kagak. Ada apa ini rame-rame? Kagak Neng, ini Kauk cepirit Neng di celana, berisik banget. Jangan Neng, jangan percaya. Toing yang berak celana, belum cebok. Ih, apa sih Bang? Jorok-jorok banget sih. Ada Bang Doer. Iya Neng. Bapak sehat Bapak? Alhamdulillah sehat Bang. Aduh mau banteng. Maksudnya bagus dia kalau sehat mah. Oh kirain. Oh iya, ayo masuk Bang. Neng nyuruh masuk Bang Toing, Doer apa Kauk Neng? Semua, ayo masuk Bang. Mendingan abang aja Neng suruh masuk. Kalau Kauk masuk takutnya TV, kulkas, celana di dalam pada hilang Neng. Kauk kan maling celana di dalam. Buset dah, Toing jangan disuruh masuk Neng. Kalau dia masuk, habis sertifikat tanah, BPKB motor pada hilang digade sama Toing. Dia kan mat gade. Oh gitu loh. Bisa-bisanya lo membuka swipe gua. Lu tadi jelek-jelekin gua, Ing, di depan Neng Tini. Udah, ngapa jadi pada ribut lu? Udah gini aja, Neng. Mendingan Toing sama Kauk masuk. Nah, Neng Tini di luar dah sama Bang Doer. Kakak. Buset, yang beneran lah, Wer. Udah kagak doyan nasi lo. Gua kepret, copot tuh bibir. Ada apa ini ribut-ribut di kampung saya? Saya ini ketua RT RW di kampung sini. Anu Pak, ini teman saya bibirnya hilang Pak. Buset, kagak Pak. Ini kita lagi main ke rumah Neng Tini. Oh, kalian mau pacaran ya? Kalian pikir ini film Jepang, ceweknya satu lakinya tiga? Buset, lah kagak Pak. Kita mau silaturahmi aja ini sama Neng Tini. Udah, kalian pulang aja. Soalnya udah malam, ntar ada uka-uka. Uka anak, uka aju, uka utang, uka-ukaan. Lah, kita baru sampai Pak. Belum cipika-cipiki Pak. Cepat pulang, kalau enggak saya teriakin maling kalian. Buset deh, jangan Pak. Yaudah kita pulang deh. Neng Tini, kita balik dulu ya. Besok abang kembali lagi. Iya Neng Tini, besok AA Kauk kembali lagi ya. Tapi Bang, cepet pulang. Bang, ini saya di mana? Dengan siapa? Di mana dengan siapa? Semalam berbuat apa? Saya gila, kamu gila, kita semua gila. Udah saatnya gue menyatakan cinta sama Neng Tini. Kalau gue tunda-tunda, bisa-bisa ketikung gue sama Kauk. Masa gue kalah saing sama anak siluman? Apapun rintangannya, gue harus berjuang demi mendapatkan Neng Tini. Walaupun persahabatan taruhannya. Kalau gitu, gue kudu cepet-cepet ke rumah Neng Tini nih sebelum keduluan Kauk. Lah, Ing, sendirian aja lu kayak kiper. Lu mau kemana itu? Gue mau ke rumah Neng Tini, Wer. Mau menyatakan cinta gue ke Neng Tini. Lah, lu mau kemana itu? Rapi banget. Deh, gimana nih alasannya? Kagak, Ing. Gue mau kesini nyari lu. Bisa, tumben banget lu nyari gue. Mau bagi duit lu ya? Kebetulan, Ing. Kemarin gue habis dapet rezeki. Jadi gue mau ngasih lu saldo dana ini. Ya kali lu mau senja gitu, spin-spin manja. Lah, yang bener lu, Wer. Lagi kesurupan setan apaan lu? Tiba-tiba mau ngasih gue saldo dana. Ya kan biasanya lu kalau kagak depo seminggu meriang, Ing. Ya gue sebagai sahabat bagaikan kedondong selalu mengerti dan memahami, Ing. Ini baru duit yang sesungguhnya. Tapi gue mau ke rumah Neng Tini, Wer. Soalnya gue mau menyatakan cinta gue kepada Neng Tini. Bagaimana kalau depisnya ntar aja setelah gue balik dari rumah Neng Tini? Lah, kagak bisa, Ing. Harus sekarang lu mainin. Mumpung gue lagi kesurupan setan depo nih. Tapi kalau lu kagak mau juga kagak mengapa. Biar gue kasih sungkem aja saldonya. Lah, jangan kawanku. Ya udah lu tap sekarang deh saldonya biar gue depoin. Untuk sementara cinta gue tunda dulu deh demi senja sepin-sepin manja. Oke, siap. Tuh, Ing, 200. Siap kawan, sensasionalku. Waktunya berburu Petrus, petir kali 500. Hari terakhirku melihatmu. Wow, wow, wow. Lah, lu mau kemana itu? Dah, ketemu dua lagi sama Toing. Jangan sampai ketahuan ini kalau gue mau ke rumah Neng Tini. Anwar, gue mau ke rumah Pak RT, mau bikin surat miskin. Lu kan tahu, gue miskin, Wer. Waduh, gawat ini. Kau pasti mau ke rumah Neng Tini nih. Gue kudu cari cara ini biar dia nggak bisa ke rumah Neng Tini. Kau, mendingan kita senja dulu sini sama gue. Doer lagi bagi-bagi saldo dana nih, Ok. Lah, yang bener lu, Wer. Tumben banget lu bagi-bagi saldo dana. Lagi kesurupan setan rungkat lu. Ya, Ok, gue habis dapat rezeki, Ok. Makanya gue bagi-bagi saldo dana ini secara cuma-cuma. Lu mau kagak nih gue bagi? Waduh, pilihan yang begitu sulit. Pilih cinta apa saldo dana ya? Untuk sementara gue pilih saldo dana dulu dah. Kalau rungkat baru dah tuh gue pilih cinta. Wah, kakak. Ya udah, Wer, gue mau saldo dana. Nih gue tap juga nih 200. Siap kawan rungkatku. Waktunya bercumbu dengan inces. Buset dah, kayaknya lagi ngamuk ini Zeus. Dari tadi nembak mulu. Gue demen nih kalau begini nih. Iya, Ing, Inces juga lagi lenje banget ini. Dari tadi nyipokin mulu. Kalau begini kan gue senang niatnya. Siapa tahu maksuin lu berdua. Lo emang sahabat yang paling ngertiin kita, Wer. Iya, Wer, kagak ada lagi dah sahabat kayak lu. Aduh, perut gue mulus lagi. Gue balik dulu ya. Boker bentaran. Ya udah Wer. Balik lagi ya Wer. Soalnya tanda-tanda Maxwin udah ada ini. Ntar kita makan-makan dah kalau Maxwin. Siap. Kak. Kemarin gue lu tipu mulu, Ing. Sekarang gantian lu yang gue tipu. Kak. Dengan begini gue nggak ada yang menghalangi dah ke rumah Neng Tini. Gue juga mau menyatakan cinta sama Neng Tini. Doer dilawan, kagak ada obat. Kak. Tuh kan, Ok, kali 500 keluar. Bener-bener maksud yang nyata ini, Ok. Sama, Ing, gue juga dicipok kali 500 ini sama Inces. Akhirnya bisa bertemu lagi dengan Maxwin. Emang rezeki Neng Tini nih. Dengan begini gue bisa beli Neng Tini martabak telur sama nasi goreng cinta dah. Iya, Ing, Neng Tini emang pembawa hoki. Wah, kak. Udah ya deh, habis itu kita ke rumah Neng Tini dah. Lah, kita kan saingan, Ing. Ya udah, kita bersaing secara sehat biar Neng Tini yang memilih antara gua sama lu, Ok. Lah, siap kawanku. Tapi tungguin doer, Ing. Udah jangan pakai nungguin doer. Dia kan kagak ada urusan sama Neng Tini. Iya juga ya. Yaudah, ayo OTW. Neng, abang boleh ngomong sesuatu kagak? Sebenarnya abang Oh, jadi lu di sini, Wer? Anu Ing, kagak Ing, anu. Lu bilang lu mau boker tadi, ternyata lu ke rumah Neng Tini. Anu Ing, itu. Kagak usah banyak monyong lu, Wer. Bilang dong kalau lu suka juga sama Neng Tini. Jangan kayak begini caranya. Bertahun-tahun kita berteman, ternyata begini lo di belakang gua. Udah Ing, udah. Jangan berteman Ing, itu tidak baik. Kagak bisa begitu, Ok. Doer udah nipu kita dengan saldo dananya supaya kita kagak ke rumah Neng Tini. Ya Ing, gua ngaku Ing kalau gua suka juga sama Neng Tini. Semenjak gua kenalan sama Neng Tini, disitulah hati gua mulai tertini-tini. Kalau suka bilang suka, jangan segala nipu gua pakai saldo dana lo. Lu kan tahu kelemahan gua saldo dana. Iya, para luar. Gua aja sama Toing bersaing secara sehat. Asal lu tahu, Wer, lelaki sejati kagak pernah nusuk dari belakang. Cuma banci doang yang bisa nusuk dari belakang. Ih, udah bang, udah. Kalian kayak anak kecil sih, pakai berantem segala. Neng gak suka ya kalau kayak gini. Udah ah, Neng masuk aja. Lu dengerin nih, Wer. Jangan pernah nipu-nipu gua lagi pakai saldo dana. Gua kagak butuh saldo lu. Ayo kita balik. Ayo Ing. Yah, dah lah, ngapa jadi begini nih? Cuma gara-gara wanita, persahabatan gua jadi hancur. Dah, bagaimana ini ya? Kau yang selalu ada di saat ku terluka. Dah, kangen juga gua sama candaan Toing, sama tawanya kau. Kenapa jadi begini ya? Kayaknya gua harus ngerelain Neng Tini dah buat Toing. Soalnya dia yang kenal Neng Tini duluan. Jahat amat gue ya, nusuk temen gue sendiri dari belakang. Gue sadar gue yang salah. Gue harus minta maaf ini sama Toing, biar persahabatan gue kayak dulu lagi sebelum terlambat. Suara dan tangismu di sini. Ing. Ngapain lu kesini, Wer? Lu ke rumah Neng Tini aja sono, Wer. Di sini bukan tempat lo, Wer. Soalnya ini tempatnya laki-laki sejati, bukan banci. Buset, begitu amat lu, Ok. Mau ngapain lu kesini? Mau nipu pakai saldo dana lagi lu? Kagak, Ing. Gue mau minta maaf ini. Gue udah sadar, Ing. Gue yang salah. Kemarin gue udah nusuk lu dari belakang. Setelah lu robek-robek hati gue, dengan mudahnya bibir lu minta maaf. Gue masih punya harga diri, Wer. Emang harga diri lu berapa, Ing? Kali doer mau bayarin. Lumayan buat beli kopi sama rokok. Wah, kakak. Gue lagi kagak bercanda, Ok. Lu kira semurah itu harga diri gue? Sorry, Ing, sorry. Iya, Ing, gue hilap, Ing. Sumpah dah. Lu kan tahu kalau cinta itu buta. Jadi kemarin gue buta, Ing, alias kotok. Sekarang gue agak suka lagi sama Neng Tini, Ing. Gue udah ikhlasin Neng Tini buat lu, Ing. Yakin lu udah ikhlas? Lu kagak nipu gue lagi kan? Iya, ikhlas gue, Ing. Lagian cewek masih banyak, Ing. Ya udah, sebagai permintaan maaf, lu modalin gua buat beli martabak dia. Soalnya ntar malam gua mau nyatain cinta ke Neng Tini. Berarti kita bayaan lagi ya? Tapi lu harus modalin gua beli martabak dulu, baru dah bayaran kita. Gue punya ide. Gimana kalau gue beliin cincin aja lu? Buat lu ngelamar Neng Tini. Gak usah pacar-pacaran lagi udah, langsung lamar aja. Gue yang modalin, tenang aja lu. Nah lu Ing, udah sikat. Kapan lagi ngelamar gak pakai modal? Yakin lu, Wer? Yakin gue Ing, yang penting persahabatan kita kagak hancur lagi. Udah yuk, kita ke toko emas. Kita beli cincin yang paling mahal. Lah, ayo gue mah. To ing kawin, to ing kawin. Assalamualaikum, Neng Tini, Neng. Ada Bang Toing, Bang Doer, Bang Kauk. Neng Tini mau kemana? Kok rapi banget ya? Tadinya Tini mau ke rumah Abang Toing. Ngapain ke rumah Bang Toing, Neng? Mau nyatain cinta ya, Neng? Emang kalau zaman sekarang tuh kebanyakan wanita duluan yang nyatain cinta. Jadi malu abang. Enggak bang, Tini mau ngasih undangan sama Bang Toing, Bang Doer, sama Bang Kauk. Soalnya minggu depan Tini mau nikah bang sama anak pejabat. Menahan tangisku. Soalnya minggu depan Tini mau nikah bang sama anak pejabat. Soalnya minggu depan Tini mau nikah bang sama anak pejabat. Ada di saat ku. Kok pada diem semua sih? Enggak Neng. Ya udah, selamat ya Neng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, wasakal wanira wajaroh wameroh ya Neng. Ya udah, Tini pergi dulu ya. Mau siap-siap beli persiapan nikah. Ya udah Neng. Gue baru sadar ternyata gue masih jauh dari kata sempurna. Sabar kawan, masih ada kita yang nyempurnain. Iya Ing, mungkin Tuhan sengaja mematahkan hati lu karena Tuhan lagi nyiapin jodoh yang terbaik buat lu. Lagian masih banyak wanita yang mau nerima kita lahir dan batin. Bener lu Uk, ternyata gue mencintai orang yang tidak mencintai tainya Uk. Udah, mending kita makan dulu. Gue yang traktir, tenang aja lo. Siap bosku, gue nambah ya. Udah tenang, pokoknya seadanya makanan gue yang bayar. Ayo dah. Ya Tuhan, temukanlah aku dengan jodoh terbaikku.